Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC, ndipo madzulo ano muli ndi ine Maulana Lemani ndi mzangayu Savita Wirima. Koma poyamba nayi mitu yake. Mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika watsindika kufunika kuti anthu mdziko muno azilemekeza ntchito yotamandika yomwe asilikali a gulu la nkhondo anagwira pa nkhondo ziwiri zikuluzikulu pa dziko lonse. Profesa Mutharika walankhula izi ku Page House kumangochi pamwambo otsegulira sabata lokumbukira ntchito yomwe asilikali omenya nkhondo adagwira, komanso kupereka ulemu kwa asilikali omwe anapuma pa ntchito ya Pope Appeal Week. Mtsogoleri wa dziko linoyi wati sabatayi ndiyofunika chifukwa imapereka mpata okumbukira kupereka ulemu kwa asilikali onse omwe anatenga nawo gawo pa nkhondo ziwiri pa dziko lonse lapansi. Ndipo boma lapitiriza kuchita chotheka kuonesesa kuti asilikali omwe anapuma pa ntchito akukhala moyo wabwino. Owen Mavula ali ndi zambiri mu ripoti ili. Sabata yokumbukira asilikali omwe anapuma pa ntchito komanso omwe anatenga nawo gawo pa nkhondo zikuluzikulu za pa dziko lonse anayikhazikitsa pofuna kupereka ulemu wapadera pa ntchito yomwe asilikaliwa anagwira. Pokumbukira sabatayi kuno ku Malawi kumakhala zochitika zosiyanasiyana zomwe ndikuphatikizapo kutolera thandizo la ndalama zomwe zimapita ku thumba la asilikali opuma pa ntchito komanso omwe anatenga nawo gawo pa nkhondo zikuluzikuluzi. Polankhula pamwambo okhazikitsa sabatayi, mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika wati dziko lino limayamikira kwambiri ntchito yomwe asilikali amagwira, ndipo boma lipitiriza kuonetsetsa kuti asilikali opumula pa ntchito komanso omwe anatenga nawo gawo mu nkhondo ziwiri zikuluzikulu pa dziko lonse akulandira ulemu m'magawo onse. As Commander-in-Chief of the Mali Defense Force, I remain committed in a way commitment to support these brave men and women in any way I can. I also wish to commend the men and women of the Mali Defense Force for their continued discipline and professionalism. Ndipo wapampando wa gulu la asilikali omwe anatengapo gawo pa nkhondoyi komanso asilikali omwe anapuma pa ntchito, General Henry Odilo retired, wati chikonzero chawo ndi chofuna kutolera ndalama zokwana 300 million kwacha kuti zithandizire kukonzanso malo osungira kwa asilikali omwe anapuma pa ntchito, malo omwe ali kuzomba. Nyumba zambiri ndi zakalekale azofuna kuti akonzere nkhani ya madzi, nthawi zinayi mavuta apa ndi apa, malo ogonanso marumu awo amakhala ngati akuvuta apa ndi apa, koma chithandizo chimene chabwera pa nthawi yofunikira kwambiri. Ndiye mwapadera ndingopemphaso anthu akufuna kwabwino ndithu abwera tithandize, ife ndife omasuka talandira, komanso chithandizo chawo chipita moyenekera kuti tathandize asilikali athu opuma. President Professor Arthur Peter Mutharika wakhazikitsa sabata ya ntchitoyi popereka ndalama yokwana 5 million kwacha ku thumba la asilikaliwa. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana asimikizira ochita malonda ku Mzuzu kuti boma liwonesesa kuti ndalama zakunja ziyambe kupezeka mdziko muno, zomwe ati nzofunika kwambiri pa ntchito za malonda komanso pa chitukuko cha dziko. Achihana ayankhula izi atakumana ndi anthu omwe amayimira ntchito amalonda osiyanasiyana ku Mzuzu komanso madera ena m'chigawo chakumpoto. Musase Cheyo walemba ripoti ili. Wachiwiri wina kwa mtsogoleri wa dziko lino Enoch Chihana wati boma lotsogozedwa ndi Profesa Arthur Peter Mutharika layika kupezeka kwa chakudya, mafuta a galimoto ndi ndalama za m'mayiko akunja pa mndandanda wa zinthu zofunika kwambiri kuti zikhale zoyambirira kuzikonza. Achihana atinso mwachitsanzo kupezeka kwa ndalama zakunja kuthandiza kuti ntchito za malonda ziziyenda bwino kuonjezera potukula dziko. Iwo ati mkumano wawo ndi oyimira anthu ochita malonda ku Mzuzu kunali kufuna kudziwa mavuto omwe akukumana nawo kuti akawaonike m'misonkhano ya nduna za boma. Uthenga woyamba unali woti timve komanso tione kuti kodi ifeyo iwo akutiona bwanji.
ndaona kuti ali ndi chikhulupiriro mwa boma ili kuti likonza mavuto ena ndi ena. Pali mavuto ena ofunika kukonza pano, pali mavuto ena oti tikonze pakatikati, pali mavuto ena amene tikonza kutsogolo. Koma choyamba chomwe tonse tikugwirizana nzona kuti tikonze mavuto anjala komanso issue ya misonkho yosiyanasiyana yomwe akhala kupanga complaint zimene zichitike. Woyimira wochita malonda ku Asia ndi Amalawi a Rashid Bano komanso a Alfred Hiroshima payekha ati mkumano watsimikizira chidwi cha boma pothana ndi mavuto omwe akukumana nawo. Ankhani ndi yabwino popeza kuti mavuto sakutha, mavuto akatha, moyo akatha. However, imene lili apapa taona kuti bwana president bachiwiri wawo achitatu wawo akuoneka kuti akumba kumwana na mavuto zimene anthu ali nayo pa ground. Ndiye nkhani ngati izizi mufunika tikhale pafupi. Ni chinthu chimene chimasowa. Nthawi zambiri anthu amati akawina maudindowa amathawa, but him said kuti ineyo ndabwera ndili pano ndikavekaye anthu amabusiness poti vuto lawo ndi chani. Chifukwa wanabwera kuti azapezipere anthu zimativuta nkhani za business kuyambira kubomako kapena kumbali zina. Anthu ochita malonda anali m'magawo a zokopa alendo, malonda a zaulimi ndi ena. Musasecheyo, MBC Mzuzu. Aphungu atsopano a nyumba ya malamulo ati ali ndi chiyembekezo kuti agwira ntchito yawo mozipereka. Polankhula ndi MBC, ena mwa aphungu ati ndokonzeka kutumikira anthu omwe awasankha. Mwayintumudzi ali ndi zambiri mu ripoti ili. Mmene nthawi imatero koloko mmawa, misewu yonse yopita ku nyumba ya malamulo inali yodzala ndi galimoto. Anthu mazana amalolera ku nyumbayi kuchitira umboni zambiri yomwe yalembedwa ndi aphungu a nyumba yatsopano komanso ena omwe analikala aphungu m'mbuyomu. Chidzalo cha mwambowu ndipo omwe aphungu amachita malumbiro pa ntchito yawo. Kuchokera pa zipata za nyumbayi, pa khomo pa nyumbayi, kufikira mkati mwa nyumbayi kunali chisangalalo chokha. Ndiye kunali kutoletsa zithunzi, magule amakolo komanso anthu ambiri amatsatira zochitikazi kudzera m'makanema akuluakulu omwe anali panja pa nyumbayi. Atairos Bakiri ndi phungu wa dera kumpoto chakummawa kwa boma la Machinga ndipo ati ndokondwa kuti asankhidwa ngati phungu wa derali. Udindo umenewo si waineyo, ndi waineyo koma ndikuwayimirira anthu akumachinga North East. Anthu akumachinga North East ndi amene andiyika pano. Ndikuti china chilichonse chopanga ineyo ndizafunsa, ndisapange chiganizo changa ndekha iyayi. Koma mkudziwa kuti ngati phungu pali zambiri zimene timapanga, tinali ndi ma orientation programs wiki yathayi kumene taphunzitsidwa zambiri. Zina nza ngati oversight kuona kuti nanga boma ikuyendetsa bwanji chuma. Phungu ina watsopano nyumbayi Apirian Buleya ochokera ku dera la Lilongwe Nkhoma acholinga chawo ndikuonetsa kuti chakudya chikupezeka komanso ntchito zawo moyo zikhale zoyambirira pa zokambirana za phungu nyumbayi kamba kuti izi ndi zina zomwe zikukhudza miyoyo ya Amalawi ambiri. Ineyo ku dera limene landituma Lilongwe Nkhoma ndi dera limodzi limene lakhudzidwa ndi nkhani ya njala maka chifukwa chakuchepa kwa madzi, kuchepa kwa mvula. Ndi anthu ambiri sadakolera zakudya zokwanira pakali panopa akugona ndi njala. Ndi ndikadakonda kuti mu miyezi itatu yoyambirira imene tikhoza kulowa mu ofesi tipeze njira kuti anthu tathandize tipeze chakudya pakali pano. Uku tikuyang'ana maplano okhazikika kutsogolo kuti anthu azikhala ndi chakudya nthawi ina iliyonse chifukwa chakudya ndi chimene chimampangitsa munthu kukhala okhazikika pa moyo wake. Chachiwiri nkhani yokhuzana za umoyo. Ine kudera kwathu ndimathokoza chifukwa cha chipatala chimene chilipo cha mission koma panopa cha private. Chipatala chimene chichi chimathandiza koma munthu wakumudzi ndikovuta kunena kuti apeze thandizo akapita chipatala cha private. Ndimafuna kuti ndikambe ndi boma la Malawi kunena kuti litithandizire mwina kubweretsa ma clinic kapenapo ma mobile clinic kunena kuti akhoza kumazungulira anthu ndikumapeza thandizo mosavuta. Kuchokera kugwira ntchito ku mabungwe omwe si aboma, Edward Chileka Banda akuyimira anthu aku Lilongwe Mapuyu South. Iwo akufuna kuti nyumbayi idzigwira bwino ntchito ndi mabungwe omwe si aboma. Parliament ni nyumba ya malamulo imene idakhazikitsidwa ndi malamulo a dziko lino. Ndipo tikaona malamulo athu a dziko lino muli ndithu ndandanda amaufulu amene ayenera kutetezedwa. Ndiye ndikuona ngati kuti apaso ndi mwayi wina umene ndaupeza kuti ndabwera ku Parliament ndipitirize ntchito yomenyera ufulu a Malawi komanso anthu cholinga chonena kuti dziko lino
tisamakambebe nthawi zonse kumangoti dziko losawukitsitsa kwambiri. Mwina zina ndi zina nkhani za governance, kayendesedwe ka zinthu, kasamalidwe ka katundu wathu, titakonzako zimenezi zikhoza kuonetsa kuti dziko lathu liyamba kupita patsogolo. Aphungu oposera 100 ndi omwe alumbira lolemba ndipo ena okwanitsa 223 alumbira lachiwiri. Maintu modzi MBC Lilongwe. Mabungwe ona za ufulu wa anthu ogwira ntchito akuwunikanso ndondomeko zomwe cholinga chake ndi kuteteza anthu apa ntchito m'dziko lino. Kudzera kuthandizo lochoka ku European Union, ndondomekoyi ikufuna kuchepesa chiopsezo cha ngozi zomwe zimachitika malo a ntchito. Ogwirizira udindo wamkulu oona za ufulu wa anthu pa ntchito a Goodluck Kayange wati zokambiranazi ndi mbali imodzi yochepesera mavuto omwe anthu amakumana nawo malo a ntchito. Zambiri mu ripoti ili la Chinsisi Moyo. Akatswiri oona za ufulu wa anthu apa ntchito akuchita zokambirana mu mzinda wa Lilongwe komwe akuwunikanso malamulo otetezera ufulu wa anthu apa ntchito omwe anasiya kugwira ntchito mchaka cha 2016. Cholinga cha zokambiranazi ndi kufuna kuti malamulo apa ntchito adzifanana ndi malamulo oona za ufulu wa anthu apa ntchito apa dziko lonse. Ogwirizira udindo oona za izi kunduna oona za anthu apa ntchito a Goodluck Kayange wati nkofunika kwambiri kuwunikanso malamulowa. Programu hii imapereka ndondomeko zomwe tiyenera kutsata as a ministry komanso ndi ena onse okhuzidwa ndi za safety and health. Imatipasa ndondomeko zomwe tiyenera kutsata kuonetsetsa kuti tikupititsa mtsogolo nkhani za chitetezo ndi umoyo wabwino pomwe anthu akugwira ntchito. Mkulu oona za ufulu wa anthu apa ntchito ku bungwe la European Union a Johannes Mandoa ati ndikuyenera kugwirira ntchito limodzi kuti ufulu wa anthu apa ntchito upite patsogolo. Ndipo mkulu wa bungwe lolemba ntchito la Employers Consultative Association of Malawi ECAM a George Matibwiri wayamikira unduna oona za anthu apa ntchito kamba kochititsa zokambiranazi. Ndondomeko imeneyi ndi yofunikira kwambiri. Makamaka ikubwera pa nthawi imene pali mavuto osiyanasiyana malo ogwira ntchito. Mukudziwa inuyo kuti munthu amene ali ndi thanzi amakwanisa kugwira ntchito mwaluso komanso molimbikira. Ndiye ikubwera nthawi yabwino kuti limbikitsa tonse amene timalemba anzathu ntchito kuti malo athu ogwira ntchito akhale malo adongosolo onesesa kuti wina aliyense amene akugwira ntchito akutetezedwa, chifukwa tikangotero ndiye kuti no ntchito. Dziko la Malawi likumanabe ndi mavuto okhudza kupereka chitetezo kwa anthu apa ntchito kamba kakusowa kwa uphungu woyenera zomwe zachititsa kuti malo ogwirira ntchito ambiri azika pa chiopsezo umoyo wa anthu. Komabe izi zikuyembekezeka kusintha pomwe ndondomeko zopereka ufulu komanso kuteteza anthuzi akuziwunikanso kuti ziyambe kugwira ntchito kuchoka mchaka cha 2025 mpaka 2030. Chinsisi Moyo, MBC Lilongwe. Ngati mbali imodzi yothandizira atsikana komanso amayi achichepere kuchita bwino mu ntchito za malonda, mabungwe a Camfed komanso CIMED agwirizana zogwirira limodzi ntchito zothandizira maguluwa kuzidalira pachuma. Mkulu wa Camfed kuno ku Malawi Susan Sirika wati bungweri lapeza kuti amayi komanso atsikana m'madera akumizi akusowekera upangiri pa ntchito za malonda, ndipo kuzera mu mgwirizanowu iwo athandiza kupeza amayi m'madera kuti apindule pa ntchitoyi. Tilokondo kambe kuti tasaina mgwirizano umenewu ndi CIMED amene azitithandizira atsikana athu amene akupanga mabizinesi osiyanasiyana ang'onoang'ono kuti akathoka khala olimbikira opirira ndipo ochita zinthu moyenerera kuti akathoka apindula pa mabizinesi awo. Atsikana amene amene timagwirana ndi ochokera ku mamidzi samatokhala ndi zoyenerera zimene zimawathandizira makamakaso information kuti angapange bwanji kulembesa mabizinesi awo komanso kuti angapeze kuti kondrama zina angagulise kuti zinthu zimene akupanga komanso angazipange bwanji kuti zikhale zoti pansika zitha kuyenda malonda. Ndiwo mgwirizano ukhala othandizira kwambiri fota CIMED atithandizira atsikana athu chifukwa atsikana athu akachita bwino amabwerera kumene anachokera koma akathandiziraso kumene kwakasinthaso kumene anachokerako zimene zili zabwino kwambiri pa dziko lathu la Malawi.
Mawake mkulu wa bungwe la CIMED Chezani Otanile wati bungweli lakonza ndondomeko zothandiza kuthana ndi mavuto omwe atsikana komanso amayi akukumana nawo. Iwo akulongosola. Chachikulu ifeyo tikuthandiza atsikana amene wawa kuti adziwe akhale ndi chidziwitso cha amene angapangire business zawo bwino. Komanso paliso maluso osiyanasiyana amene timaphunzitsa kuchokera m'masenta athu amene tili nawo ngati kumponera ku Phalombe komanso ku Blantyre kuno. So anthu amene wawa atsikana amene wawa zikaphunzitsidwa zamene angapangire business yawo komanso kukhala pachizungu timati hand holding kuonetsetsa kuti tiwaunikira bwinobwino mpaka afike poti business ija akudziwa mayendetsedwe ake komanso ma skills eno maluso eno osiyana ali nawo oti akhozopititsa business zawo zopatsogolo. Mukuonera nkhanizi kuchokera kuno ku MBC ndi ine Maulana Lemani ndi nzangayu Savita Wirima. Sankho mdziko muno lati ndilozipereka poonetsetsa kuti ndondomeko za zisankho anthu akuzisatira. Mmodzi mwa makomissionala abungwe li Mbusa Philip Kambulire amalankhula pamwambo wopereka zipangizo zomwe anazigwiritsa ntchito pa chisankho chapitachi. Ku nyumba ya malamulo Makrina Chirwa walemba ripoti ili. Polankhula pamwambo wopereka zipangizo zoponyera voti zomwe zidagwiritsidwa ntchito pa chisankho chapitachi, komishona wa bungwe la MEC Mbusa Philip Kambulire wati ndondomekoyi imathandiza kuti zipangizozi zisungidwe komanso kutetezedwa moyenera. Iye anati izi zimayenera kuchitika pasanadutse miyezi inayi. Ndinene kuti ndi chimene malamulo a dziko lino amanena choyamba kuti tikamaliza zisankho katundu ameneyu tikampereke ku parliament akasungire dziko la Malawi. Izi zimatanthauza kuti titathe kugwiritsa ntchito katundu ameneyu ndi kulengeza zotsatira iwonso akhoza kusunga katundu uja kutanthauza kuti aliyense ali ndi ufulu wodziwa mmene zinthu zidayendera. Wachiwiri kwa kalaliki wa ku nyumba ya malamulo Chikondi Kachinjika watsimikizira dziko lino kuti katunduyu asungidwa moyenera. Ife kwatuku ndizoti katundu amene timsamala sikoyamba kwa kumusunga tikudziwa kufunikira kwake ndi ntchito komwe akuchokera ndi timuyika malo oyenerereka kukhaso anthu oti umusunga oyenerereka zikomo. Chisankho cha 2025 chomwe anthu amasankha mtsogoleri wa dziko lino, aphungu aku nyumba ya malamulo komanso makhansala chinachitika mogwirizana ndi malamulo a dziko lino malinga ndi section 67 subsection 1. Makrina Chirwa, MBC, Mzuzu. Banki ya National yati ipitiriza kutumikira Malawi komanso kutukula anthu ochita business ang'onoang'ono mdziko muno. Mmodzi mwa akuluakulu ku banki akosahiwa anena izi ku Lilongwe pomwe banki inabweretsa pamodzi maanja pokondolera kuti banki yakwanisa zaka 16 ikugwiritsa ntchito njira zamakono zotumizira komanso kulandira ndalama ya MO626. Zambiri mu ripoti ili la Madaliso Mhango. Ngati mbali imodzi yokondwerera kuti banki yakwanisa zaka 16 ikugwiritsa ntchito ndondomeko ya makono ya MO626, mmodzi mwa akuluakulu ku banki ya National akosahiwa wati chikhazikitsireni ntchito yodziwitsa anthu za ndondomekoyi chaka chatha. Anthu 80 mwa 100 aliwonse ndomwe akugwiritsa ntchito ndondomekoyi. Iwo ati izi zili chomwechi kamba ka chikhulupiriro chomwe anthu omwe amasungitsa ndalama zawo ku bankiyi komanso ochita business zosiyanasiyana ali nacho ku bankiyi komanso ndondomeko za makono zomwe banki inakhazikitsa. Ahiwa anaonjezera kuti banki ipitiriza kuthandiza anthu ochita business zing'ono ngati mbali imodzi yothandizira kutukula business zawo pofuna kukweza chuma cha dziko lino. Tabulisa ma SMEs munga mudziwa National Bank imapanga support ma SMEs kan ma initiative osiyana throughout the course of the year. Imeneso yapangitsa kuti Institute of Marketers in Malawi itipange recognize as outstanding SME initiative. Lero tabulisa ma SMEs ma service providers palena saluni palena ogulisa mabuku palena zokudya zokumwa ena ama jumping cars so ena ojambula osewa papa kupanga malonda tiwapanga empower kumasa kupeza ma customer lawo
anyuwani kunoko ku Mo 626 Family Day. M'mawu ake mmodzi mwa anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono Achimwemwe Maloya omwe ndi mkulu wa kampani ya Oriato Grills ayamikira banki ya National kamba kopereka mwayi kwa anthu ochita bizinesi zing'ono-zing'ono ponena kuti zithandizira kutukula bizinesi zawo komanso kupeza makasitomala ambiri. Ife ngati mmodzi ochita ntchito za malonda kukhala nawo pa mwambo ngati uno kunali kofunikira kwambiri chifukwa chonena kuti mwambo ngati uno ndi omwe makumana ndi anthu osiyanasiyana amene amatha kupanga appreciate zomwe mukuchita komanso zomwe mukugulisa inuyo ngati amalonda. Mwambowu unabweretsa pamodzi manja ochita malonda ang'ono-ang'ono komanso oyimba osiyanasiyana omwe anasangalatsa anthu omwe ndi kuphatikizapo Temwa, Praise Umali komanso Fadamoti. Madalitso Muhango, MBC Lilongwe. Ndipo munkhani za masewero timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya Scorchers ikumana ndi Angola mu mpikisano wa 2026 Women's Africa Cup of Nations lachiwiri pa Bingu National Stadium ku Lilongwe mawa. Yamkani Simtowe waza ndi nkhani yonse. Timu ya atsikana ya mpira wa miyendo ya Malawi yafika mdziko muno lachisanu usiku kuchokera mdziko la Angola komwe inali ndi masewero oyamba mu mpikisano wa atsikana wa African Cup of Nations. Malawi inalepherana ndi Angola 0-0 ndipo abwerezana lachiwiri likudzali pa Bingu National Stadium mu mzinda wa Lilongwe. Timu yomwe idzapambane ndi yomwe idzapite ku mafinals a mpikisanowu mdziko la Morocco chaka chamawa. Kotero famu yati banki ya National yachita chothekera kuti anthu omwe adzakhale kuma open stand asadzalipire pa tsikuli. Mtsogoleri wa bungwe la famu a Fleetwood Haiya wati Malawi ili ndi kuthekera kodzagonjetsa Angola kotero anthu adzafike mwaunyinji kudzachemerera komanso kulimbikitsa atsikanawa kuti adzachite bwino pa masewerowa. Ndi chiyembekezo kunena kuti game imene ndiyo wina makamakaso pozindikira kunena kuti tikumenyera pa home komanso player number 13 number 12 amene akubwera amene ali supporter tiyamikira National Bank kuti atipanga sponsor kuti game imene ikakhale yaulere makamaka kucha ku open stand. Izi zatipasa nyonga zatipasa mangolomera komanso ikakhalanso motivation kwa atsikana kuti akachite bwino. So ndizoona disiti kuyembekeza china chilichonse koma kupanga qualify. Akosa Hiwa ndi mmodzi wa akuluakulu ku banki ya National yomwe ikuthandiza timuyi ndi ndalama. Game imene asewera ku Angola asewera bwino kwambiri atsikanawa ndipo ife takondwa nazo. Tukhupira kuti Tuesday likabwera Angola akabwera kunoko I think akakhala scotched adzaotchedwa. Akaona ndi two mazangazime because I believe imene idzakhala straight win. Ifeyo ngati banki imene upanga ubale ndi timu imeneyi komanso upanga zinthu zosiyanasiyana mu sports tikukondwa nazo zimenezi. Zikuonetsa kuti strategy imene nayo imene timalowa mu sponsorship imeneyi ikhoza ikugwira ndithu. Ndipo captain wa Scorchers Tabitha Chawinga wati ndi masewero ovuta koma Malawi idzapambana. Mwendo wakulu wa kuti khoza banki qualify tinachikhulupiriro mulalo ili high camp inokwa we katenga kukabwa yako ndi draw session chophweka. Angola is a good team ndi timu yabwino kwambiri ngati anthu mnaona game ndi timu yakuti yumenya defense and also attack so choka ikira Angola ndi chani ndi timu yabwino mwina sofe ndinaveza comment so Angola yakanika kuti chinyi koma ndinachikhulupiriro Scorchers we have a good team and tipanga qualify. Ngati Malawi idzapambane ndekuti idzapanga mbiri yopita ku mafinals a AFCON ya Sungwana koyamba. Mafinals adzachitika ku Morocco kuyambira pa 13 March paka na pa 7 April 2026. Yamikani Simtowe, MBC Lilongwe. Komiti yomwe yakonza mpikisano wa masewero othamanga wa Blantyre 42.195 km race yati zokonzekera zonse zikuyenda bwino pamene mpikisano uchitike loweruka likuzali ngati mbali imodzi yokonzekera. Lolemba komiti inayenda ulendo otola zinyalala ndi kusesa mu msewu wa Kamuzu Highway kuchoka pa Jina Lekona mpaka pa Shoprite roundabout. Mtsogoleri wa komiti ndi David Pwetekani. Tinachiona chinthu chopambana kuti tisangokhala anthu ongogwiritsa ntchito misewu yathuyi koma tikhalenso anthu amene tingathe kukhala nawo part and parcel kuthandiza kuti ikhale clean because mene tikamba moti kamanena athlete tikamba kumbali ya umoyo wake
umoyo wake wathupi komanso umoyo wake pa environment yomwe ali so ife timabwera kuzakonza nsewu chifukwa ndi route yomwe tizagwiritsanso ntchito imeneyoyo so kuwapepusako anzathu a city council kuti ntchito mmagwira yopambana koma ifenso nafenso ndi we are taking part kuti tikonze malo amenewa so tinachita zimenezonso zokonzekera zipa chimake chachikulu chomwe tinganene nchokuti tingodikirira kuti sikulo lifike fake fende takonzeka ndithu chomwe changosala apapa ndikungokonkhesa manambala aja kuti achuluke. Ndi nkhani imeneyi tafika pamapeto pa nkhani zathu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.